Well, pwony madit bot ladit Takwa Wilfred me cwalo wa video eni ni. Video ni kati straight ki kabedo acel ma kilwongo ni Dangi ma nonge i Nwa district. En obedo kabedo ma ka ma kitye ka yiko ladit ma kilwongo ni Lieutenant Colonel Opiyo Patrick Awany ma kun en a ki i family pa Awany. Development eni ni kono tye ka timme tin eni pien tin aye nino burial-le. Allow me to recognize the presence of Chairman NRM for Gulu City, Ladit Muzee Odoke Lutuku Moi. Aneno joining us. We love you. Honorable Abe Gifter pi cok en nge latuke mo jone pe bedo bor. Honorable. For your correction, Abe pe lakan limme, Abe tye me district. Weng dong gudo weng wo poko gudo ma i Oye bene a recognize the presence of Chairman NRM for Nwoya Ladit Obwot Dennis. Ladit Obwot wapwoyo ribbe kwedwa. Eno ma mega i kome ma ladit Obwot ma wapwoyo. Allow me also to recognize the presence of NRM for Pakwach District, Ladit Okumu Robert. Thank you, former chairman maybe, if I forgotten. Pwoyo in icen ca opwoyo wot wa Former pwoyo. chairman, district chairman of maybe. Gwokke wa Pakwach opwoyo. I remember that time when I was in politics. Right now I'm a civil servant. And I don't want any politics near me. Civil servant be gibedo politician ba? Ka lawiye be politician ci en ko. That one they call it managerial politics. Meno wene, wene ku wan ngeyo. We equally have the chairman of NRM of Omoro District David Kidega Dennis. Thank you for joining us. We have the chairman NRM of Lamwo, Obagot, Oluma, Okere, Ladit Okeny Mark. Wapwoyo ribbe kwedwa. Ladit Mark Okeny, pe angeyo ka ma baba ne a ki bene do. Pe angeyo ka ma tye iye. Ah, watye. Gin ma omyero inge ma mukene mogo dong ineno bene ki i vidio enoni aye, Arrival tye ka timme, jo madongo tye ka bino ma wiye wiye ma angeyogi Rwot Casimir Ngom tye ki dong Honourable Ojok Leonard ma a ki Agago District ki dong bene jo mapol odong ma gitye expecting gin ministers, gitye expecting military leaders, gitye expecting Traditional leaders ma en calo rwodi and ki jo mogo ma tiyo i dyekal pa rwodi gitye expecting civil servants ma onongo lutic pa gamente bene me bino ka kano kom en ominwa enoni. I kin ga ma in romo bedo bene ineno Decoration tye maber, tents tye ma tye well decorated ki dong bene information ma aniang aye ni lworo tye i kin piny ni jo ca ni ma in ingeyo ka lwongo ni jo ca ni Alshabab dano tye ka lworo ni gin romo bedo tye i area me bolo aranyi ma nyo ni tero wic man ni bom mi oweko UPDF o setting security ma tye tight Kinido security matek wek kinen ni kit type gani enoni macalo ranyi pa Alshabab me tero bom wek gibi kwere wa i lobo Acholi ni pome ki time wa acel. An apwoyo.